Yewbînan ra hunerên destî semedê ebrû viraştiş omeyî yewca. Bîngol de hetê beledîye û Merkeza Tehsîlê Şar ra yew kurs abî, kursa ebrû. Îtya de ciwanê hunerînî yenî yewca û semedê ebrû musayîş ders vînenê. Kursê ebrû hetê şar ra zî eleqeyo pîl vîneno. Yewbînan ra hunerên destî semedê ebrû kewtî mîyonê xebat. Bi dîqet û xusûsîyet semedê yew hunera zaf rind viraştiş xebat dest pê kerd. Sarıyı daha farklı yapıyor. Îtya Bîngwel de qonaxa Yenî Mehelle yo. Hetê beledîya û Merkeza Tehsîlê Şarê Bîngwel ra kursê ebrû bîya. Îtya de ciwanê hunerînî yenî yewca û semedê ena huner musayîş ders vînenê. Reîsê Beledîyeya Bîngwel Yücel Barakazî zî eno tehsîl de ciwanon teyna nîverda. Kursê ebrû hetê şar ra eleqeyo pîl vîneno. Kursîyerî eger îtya biqedînê, dima yin zî eşkenê kursê ebrû bidê. Newi dest ke pê, ma va ma bîyê hê, hê sekên. Kursîyerî û melim yin pîyor pîya ma pîya dî. Kurs wextê qedîya se sertîfîka kên vila. Se kuma wahara ya sertîfîka bi se siwa ra bîr eşken melemtî ebrû sanatî bikir. Barakazî derheqê tarîxa ebrû ra behs kerd û muhîmîya ci ser de vindert. In sanat ebrîz, Osmanlî ra, Îslam, medenîyet Îslamî ra mar mend. Esil xwu vin Hindistan ra ay zerrna omo. Qedok ma zûn Selçuklu, Osmanlı, ay wextun ra mar mend. Ay ra ez ma vin înşallah wa Çolgij ma ez in sanat bimus.